私も熊本の介護現場で働く介護職です。この動画ではミャンマー、ベトナム、インドネシア、ネパールから来て熊本の介護現場で働く外国人介護職の皆さんに仕事のことや日々の思いをお話しいただきました。それではご覧ください。ဘာဖြစ်လို့ခိုင်းကောလို့ကိုရွေးချယ်ကြဆိုကိုမြန်မာတွေထက်ဒီဂျပန်ကကွယ်တရှိရွယ်ဦးတွေကများတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီခိုင်ကောလို့ကိုဖွားတွေကလည်းချစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်တက်ရှိရနော်တက်ရှိတော့ဖိုးပွားရများတယ်ခိုင်ကောလို့ကဖိုးပွားတွေကများတဲ့အတွက်ကြောင့်ခိုင်ကောလို့ကိုလည်းကြိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကွယ်ဒီခိုင်ကောလို့ကိုရွေးချယ်ခဲ့တယ်ညီမတော့ဒီဂျပန်ကိုလာမယ်အလုံးနေနဲ့သွားမယ်ဂျပန်ကိုလာမယ်လို့ဆုံးဖြတ်တယ်ဒီခိုင်ကောလို့မှမဟုတ်ချလုံးနဲ့မသွားဘူးလို့ဆုံးဖြတ်ထားလို့ဒီခိုင်ကောလို့ကိုငငယ်လေးတွေကလည်းဖွားကြီးပိုးကြီးနဲ့တူနေတာဆိုတော့သူတို့ရဲ့စိတ်ကိုပိုးသေးအဲ့တော့ဒီလောက်ကကိုနဲ့လည်းကိုက်ကြည့်မယ်ထင်လို့ရွေးခဲ့တယ်။ပြောင်းဒီလောက်ပဲဆက်လုပ်မယ်လို့ဆုံးဖြတ်ထားတာ။အဲ့ဆိုမမလေးကစပြီးတော့ဒီခုထိမပြောင်း။အခုခိုင်ကောလေကိုကလည်းလုံနေပြီဆိုတော့ဒီခုမမိုတိုရဲ့ခိုင်ကောသူ့ရဲ့အားသာချက်ကဘာတွေလို့ရှိလဲ။သူ့ရဲ့ခိုင်ကောအားသာချက်လို့ပြောမယ်ဆိုရင်ဖိုးရီဖွားရရမ်းကျင်လာတယ်ပြောကိုထင်တာတဲ့အဲ့လိုဆိုရအဲ့လိုမရှိဘူးကိုပေါ်ရမ်းကျင်လာတယ်ကိုကဒီအလုပ်ထဲမှာဆိုလေသူတို့အဲ့လိုမနားမလဲတဲ့စကားတွေပေါ့ဂျပန်မှာစကားနားမလဲနေရတဲ့ခါကျခန်းကြီးတို့ပါတော့နားမလဲအောင်သူတို့မေးနေသူတို့ကပြောပြတယ်သူကမတို့ရဲ့ဖိုးရီဖွားရီမှာမဟုတ်အကုန်လုံးကတော်များများ100 ရာခိုင်နှုန်းမှာ90 ရာခိုင်နှုန်းလောက်ကတော့ကျင်နာတဲ့သူတွေကိုတွေ့ရတဲ့သူတွေပြောတာပေါ့နော်ကျင်နာတဲ့သူတွေများတယ်အကုန်လုံးပြေကိုစိတ်ရှိရှိနဲ့ဖြည့်ပေးကြတယ်ပေါ့နော်အားကြောင့်မို့အားသာဒီခိုင်ကောလုံးရဲ့အားသာချက်ကိုပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ဒီဘယ်လိုပြောမလဲကိုယ့်ရဲ့ level ကိုတိုးတက်စေတယ်လို့တော့ထင်တယ်ကွယ်အားကြောင့်မို့ဒီတစ်ခုပြီးတစ်ခု level တစ်ခုပြီးတစ်ခုတက်သွားလို့ရတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီအားသာချက်ကတော့ဒီခိုင်ကောလုံးကပို့ပြီးကောင်းတယ်လို့ထင်ကိုဂျပန်ဘာသာစကားလည်းပို့ပြီးတော်လာတယ်နော်ခိုင်ကောလို့ရအရင်အဲ့လိုမျိုးကြီးမှုနေအောင်တော်တာမဟုတ်ဘူးဆိုပေမဲ့နေခိုင်ဝါကိုပြောနိုင်တယ်ပြောလိုက်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ကိုရောင်ဘာမှမဟုတ်တာမှညီမလိုပြောရင်တော့မှဒီဟာထိထိပြီးတော့ပြောလိုက်ရမှာတော်နေလို့တော့မဟုတ်ဘူးနော်အဲ့ဒါကြောင့်အဲ့ဆိုရင်ဘယ်လိုပြောမလဲနာကအခုခိုင်ကောကလည်းဆက်လုံနေပြီဒီမှာလည်းကိုကနာရဲလို့ဖြစ်နေပြီဆိုတော့ဆက်သွားခြင်းလဲလို့ဆက်သွားခြင်းညီမကဆက်သွားခြင်းလဲဆိုတော့အခုဒီနှစ်ထဲမှာပဲဆူမရှာခိုင်ရှူဖြည့်ပြီးတော့နောက်မှလာမနှစ်လောက်ဖြစ်မလားနောက်လာမယ့်နှစ်လောက်ဆိုရင်ခိုင်ကိုဖူရှိဖြစ်မလားလို့ပေါ့နော်တွေ့တာကိုအတွက်လည်းရေရှည်ရက်ကောင်းမယ်လို့ထင်တယ်ကိုမိသားစုတကယ်လို့လေခေါ်ခြင်းဆိုရင်ကိုမှဒီခိုင်ကိုဖူရှိဗီဇာခိုင်မှာရှိရအတွက်မိသားစုခေါ်တဲ့ခါကျရင်လည်းအဆင်ပြေမယ်လို့ထင်တယ်ဟုတ်တယ်မအောင်ဘယ်လိုထင်ဒါလည်းကိုအတွက်ခွင်လန်းအများကြီးရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီခိုင်ကောလောက်ကနဲ့ခိုင်ကောလောက်ကခွင်လန်းအများကြီးရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ជីရှုမရှာကန်ရှုဖြစ်ခိုင်ကောဖူရှိဖြစ်တစင်ချင်းဖြည့်ပြီးတော့ခိုင်ကောဖူရှိကိုကရပြီဆိုတာနဲ့လုံနိုင်ပြီဆိုတာနဲ့ကိုယ့်ရဲ့မိဘတွေကိုခေါ်ခြင်းလဲဆိုရင်အလဲခေါ်လို့ရတယ်ဒီခုဗီဇာအနေနဲ့ခေါ်မယ်ဆိုရင်အဆင်မပြေဘူးခေါ်လို့လည်းမရဘူးခုဗီဇာနဲ့အဆင်မပြေဘူးခိုင်ကောဖူရှိဖြည့်ပြီးတော့မိသားစုကိုခေါ်လို့ရတယ်အားကြောင့်အဆင်ပြေတယ်လို့ထင်တယ်အားကြောင့်အဆင်ပြေတယ်ဟုတ်တယ်ပြီးသွားရင်ပိတ်ရက်တွေမှာဘာတွေအဲ့လိုမျိုးလှုပ်ဖြစ်လဲဘာတွေလှုပ်ရကြိုက်ပိတ်ရက်တွေမှာဘာတွေလှုပ်တရားတဲ့ဆိုတာတဲ့အိမ်မှာနေရတာကတရက်လောက်ပိတ်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီနေ့ကတော့ငါရဆုမိဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့နားလိုက်တယ်2ရက်လောက်ပိတ်တဲ့နေ့ကျရင်တော့တငယ်ချင်းနေနဲ့ငါဒီနေ့ကတော့မသွားဘူးသေးဘူးငါညာရှိသေးတယ်ဆိုပြီးရှောက်လဲတာတော့ပေါ့အဲ့ဒါဆိုတော့သွားလို့ပေါ့အဆင်ပြေဒီမှာတော့ပိတ်ရက်ဆိုရင်ငကိုတွေကမှစပြီးတော့မလုတ်ဖူးတာတွေလုတ်ချင်တယ်မစားဘူးတာတွေစားကြည့်ချင်တယ်မသွားဘူးတဲ့နေရာတွေသွားချင်တယ်ဆိုငကိုတွေစူးစမ်းချင်တဲ့စိတ်ကရှိရတဲ့အတွက်ကြောင့်ကမမို့မှာရှိတဲ့ကိုငကိုတွေကယူမလာခင်တည်းကကိုသိထားတဲ့တောင်တွေပင်လယ်တွေစားစရာတွေလိုက်စားကြည့်တယ်ပေါ့နော်တော်တော်များများကိုစားဖို့ပါတယ်ခုဒီဂျပန်ဟင်းရတယ်ဆိုတော်တော်များလည်းစားဖို့တယ်ကိုပါဇက်နဲ့လည်းကိုက်ညီတဲ့ဟာတော်တော်များတယ်ပေါ့နော်လှတယ်ပင်လယ်လည်းလှတယ်ဆိုတော့အဆင်ပြေတယ်ကိုတကယ်လို့နောက်လာမဲ့ဂျူနီယာတွေကွာဒီခိုင်ကောဆိုတာထက်နောက်လာမဲ့ဂျူနီယာတွေကဘယ်လိုလာစေဒီခုမမိုတိုလာစေခြင်းနဲ့ကွာတခြားမျိုးတွေဆိုတာတဲ့တိုဂျိုတို့အိုဆာကာတို့ထက်ဆိုတာတိတ်ဆိတ်တယ်နော်ကိုပိတ်ရဆိုရင်ဒီနေရာ relax လဲဖြစ်တယ်နော်မျိုးတွေဆိုရင်စူညံတယ်ကားစီးမယ်ဆိုရင်ကားတွေကလည်းရှုပ်ကိုသွားနေတဲ့နေရာကိုမရဘူးပေါ့နော်တော်တော်နဲ့ဒီကအဆင်ပြေတယ်အဲ့လိုမျိုးရှုပ်တာလည်းမရှိဘူးကားလမ်းတွေပါရှုပ်တာလည်းမရှိဘူးခုမမိုတိုကလည်းနည်းနည်း
အဆင်ပြေတော့ရှီစုကဖြစ်တယ်တိတ်ဆိတ်ပြီးတော့နေရထိုင်ရတာ နေရထိုင်ရတာအဆင် ကို ပြေ ယ့်အတွက်နေရထိုင်ရတာအဆင်ပြေတယ် ကိုယ်စိတ်ကိုလည်းရက်လက်ဖြစ်တယ် အဲကြောင့်မို့ဒီ ကုမမို ခုမမိုတိုလာမယ်ဆိုမဲ့ကိုဂျူနီယာတွေလာမယ်ဆိုရင်တော့ကိုကတော့ခိုင်းခွန်းနဲ့လာမယ်ဆိုခုမမိုတိုလာခဲ့ဘလို့လေးအဆင်ပြေတယ်ဆိုပြီးကိုကတော့နည်းနည်းအဆူဆူမဲ့လောက်အောင်ပါပေါ့ဒီမဟုတ်တကယ်လဲဒီမှာက ကိုကတောက်လျှောက်ဒီမှာပဲ ရှိနေ တော့ ဆို မှတ တော့ ကယ်ဟိုနေ ဒီမှာလဲတိတ်ဆိတ်နေတာတိနေရတာဆိုတော့ကွယ်အဲကြတော့ဒီကိုပဲလာလဲတခြားခိုင်းဖို့ဆိုတာကအများကြီးဂျပန်မှာကအများကြီးရှိတယ်ကွာအများကြီးရှိတယ်ဆိုပေမဲ့ဒီခုမမိုတိုကကြတော့တိတ်ဆိတ်တယ်သူကလေးနဲ့သူနေရထိုင်ရတာ နေရထိုင်ရအဆင်ပြေတယ်အရင်ရာသီဥတုဆိုရင်လည်းသူကလည်းသူဘဲလန့်မြတယ်နော်အဆင်ပြေတယ်အရင်လည်းအေးနေရလဲမဟုတ်ဘူးရန်ပူနေရလဲမဟုတ်ဘူးအဆင်ပြေတယ်အဲ့လိုသူဘေးမျိုးတွေလို့နှင်းနေလဲအရင်ကြာကိုရောက်တော့မှနှင်းကြာတိတ်မတွေ့ဘူးနော်တွေ့ကြာလဲတရက်လောက်နဲ့ပြီးသွားတာ အဲငါတို့လည်းအဲ့လိုဘယ်လိုပြောမလဲငါတို့လည်းဒီဥစ္စာကိုဆက်ပြီးတော့တဖြည်းဖြည်းနဲ့ကြည့်ရှုမရှာခံရှုခိုင်ကောပခုရှုတဖြည်းဖြည်းချင်းနဲ့ယူပြီးတော့စူးစမ်းသွားမယ်ဒီလိုပဲဆက်ပြီးတော့နောက်လာမဲ့ကလေးတွေဆိုရင်လည်းတစ်ခုတည်းနဲ့ပဲလာကြည့်ရှုစေးနဲ့ပဲလာပြီဆိုတာနဲ့လို့တဆင်ချင်းကိုလေးလိုမျိုးကွာ level ဆင်ချင်းကိုပြင် ဖြည်းဖြည်းချင်း ကိုရဲ့ level တက်သွားလို့ပဲ ပြောချင်း ပြောရမှာပေါ့နော်ငါတို့လည်းအဲ့လို အားလေတို့ရဆိုရင်နော်ဂျပန်လာမယ်ဆိုပြီးတော့လှုပ်ထရနေပြီးတော့အမျိုးမျိုးသောအကြောင်းကြောင့်ခက်ခဲတွေကြောင့်၄-၅နှစ်လောက်တို့ကြာတယ်နော်နှစ်လုံးတူတူပဲတို့ interview ဖြေတယ်ကြာတယ်ဒါပေမဲ့လက်မလျှော့ဘဲနဲ့ကြိုးစားတော့အချိန်တန်တော့ သူကနေဂျပန်ကိုရောက်လာပါလေအဲ့ဆိုရင်ကလေးတွေကိုအခုလာမယ်ဆိုတော့မှကလေးတွေလာပဲဆိုတော့ဟိုဂျပန်လာဖို့ပဲတွေးမနေနဲ့စူးစမ်းပြီးတော့လာခဲ့ ဂျပန်ရောက်တိတ်ပြီးတော့လေးလာတာနေတိုင်းမလေးလာနိုင်တော့ခုတည်းကကို့မှာညီမနိုင်ငံမှာရှိပြီးတော့အချိန်ရှိနေချိန်မှာလည်းစပြီးဂျပန်ဘာသာစကားကိုလေးလာဂျပန်ရဲ့ကုမမိုတိုမှာရှိရဲ့အကြောင်းတွေကိုလေးလာပြီးတော့ဂျပန်ကိုလာခဲ့ပါလို့ပြောချင်ပါတယ်။ခိုင်ကောခုခရှိကိုတော်တော် ဟိုက်တော်တော် Tại sao em lại quyết định chọn công việc chăm sóc tại Nhật Bản nhỉ? Em có chị gái đã tới và đang làm việc tại Nhật Bản. Chị em kêu công việc ở đây khá là dễ dàng và gần gũi nên em cũng muốn làm thử. Còn chị thì sao? Còn chị thì là chị cũng cảm thấy vậy. Và đối với chị thì là do lúc bên ở Việt Nam thì chị đã học công việc điều dưỡng. Và chị thấy cái việc chăm sóc nó là một công việc rất là có ích. Và nên chị đã quyết định là chọn công việc chăm sóc tại Nhật Bản. Thế em cảm thấy cái công việc chăm sóc ở tỉnh Kumamoto thì nó có phải là một nơi tốt không? Em nghĩ là có đấy. Tại sao em lại nghĩ vậy? Em thấy các cụ và các nhân viên ở đây rất là gần gũi, hòa thuận và em thấy ở đây rất dễ làm việc. Chị cũng cảm thấy vậy. Cái lúc mà chị mới vào ấy thì tất cả các nhân viên ở đây rất là nhiệt tình. Chị dạy cho chị, có những nhân viên họ là nông dân này, họ còn bán gạo cho chị với giá rẻ nữa đấy. Đúng rồi, em còn thường thấy họ mang trái cây, đồ ăn lên cho chúng ta nữa đấy. Đúng rồi, họ có rất là nhiều đồ ăn ngon mang lên cho chúng ta đúng không? Thế theo em thì sau này khi mà về Việt Nam ấy thì cái mục tiêu của em là em sẽ dự định làm gì? Em vẫn nghĩ là mình sẽ tiếp tục làm cái công việc chăm sóc như thế này. Em cảm thấy công việc khá là phù hợp và em khá là yêu thích công việc này đấy. Còn chị có ý định như thế nào? Chị đang có dự định là sau này về Việt Nam thì chị vẫn sẽ tiếp tục công việc điều dưỡng của mình. Nên là chị vẫn sẽ tiếp tục với công việc ấy. Thế vào những ngày nghỉ thì em có thường đi đâu hay là làm gì không? Có chứ. Vào những ngày nghỉ thì em thường với bạn bè đi ăn, đi uống. Đồ ăn ở đây rất là ngon luôn đấy. Đồ Thái, đồ Nhật, đồ Hàn, đồ. Khi nào mình đi ăn chung nhá. Chị thì vào những ngày nghỉ chị cũng hay đi ăn với bạn bè và cũng hay đi chơi. Có thời gian rảnh thì chị sẽ dành một chút thời gian để học tiếng Nhật. Và chị rất là thích mua sắm nên là chị cần có thời gian rảnh là chị sẽ rủ bạn bè của chị cùng chị đi mua sắm. Đúng rồi, em cảm thấy đồ ở đây rất là rẻ và phù hợp với giá tiền của bọn mình. Đúng rồi, chị cũng cảm thấy vậy. Chị cảm thấy đồ ở đây rất là rẻ và đồ rất là đẹp. Iya, itu kan apa namanya? Kenapa kamu memilih keperawatan lansia? Aku memilih keperawatan lansia, aku ngerasa kayak bisa pinter berbaur gitu sama orang. Terus aku juga ngerasa kalau ngomong sama lansia itu kayak
lebih seneng gitu ya gak sih? benar-benar, Kayak benar. lebih menghayati gitu. Hai. Mereka tuh kayak lebih merespon daripada ke anak-anak remaja Iya gitu. benar ya. Iya. Benar sih. Kalau menurut aku juga kalau merawat lansia itu kayak kita tuh kayak ikut merasakan apa yang mereka rasakan gitu loh. Kamu tuh ngerasa kayak gitu nggak? Iya sih? benar, aku juga ngerasanya gitu loh. Terus aku selama 3 tahun kerja di Kaigo, aku ngerasa kayak kayaknya aku bisa deh ngebantu mereka kayak dalam kehidupan sehari-hari gitu. Benar-benar. Tapi kalau waktu awal-awal aku malah ngerasa kayak kayaknya aku takut deh buat ngebantu mereka, takut kecelakaan atau kesedek gitu. Iya. Tapi pas sudah dijalin kayak kayaknya Kita bisa ya gitu ya, kita loh. bisa. Iya. Hari per hari itu kayak kita belajar, oh kayak gini ya ternyata merawat lansia itu. Kita tuh Iya. juga jadi belajar, oh kayaknya berangsur-angsur itu kita tahu loh, oh kayak gini ya caranya, kayak apa namanya, Iya, betul. seterusnya itu kita bakal bisa lebih maju gitu, Iya, merawat lansia gitu betul. kan. Jadi pengalaman kita di sini tuh bisa kita kembangin lagi di Ya, benar-benar. Indonesia gitu. Iya, ya, aku juga itunya kayak gitu sih. Apa Iya. namanya? Kayak merasa diri aku tuh kayak kurang, tapi aku belajar di sini tuh kayak bertambah meningkat gitu. Iya, Paham bener gak sih? banget. Terus tuh daya tarik kamu di Kumamoto itu apa, perawatan Kalau lansia? daya tarik aku di Kumamoto itu jujur ya, kalau di daya tarik itu kayak lebih ke orang-orangnya tuh bener-bener ramah. Baik. Terus kalau mau kerja tuh kayak mereka ngayomin gimana Iya, gitu. benar. Kayak jadinya kita tuh bisa buat kerja. Jadi menciptakan lingkungan yang aman buat di tenaga kerja gitu. Iya benar Kalau ya, kayak kamu gimana? kayak kalau aku sendiri gitu ya. Perawatan lansia itu kan banyak acaranya gitu. Iya. Nah dari acara itu juga kita ikut Iya, bener, berpartisipasi bener, gitu, bener. ya kan? Makanya dari situ tuh kita kayak lebih bersemangat lagi untuk bekerjanya, terus tuh bermainnya juga, Iya, betul. bermain sama lansia itu kan seru gitu kan. Iya. Makanya dari situ aku tuh kayak di Kumamoto tuh Iya. kok kayak gini ya, aku Iya. ngerasanya tuh lebih seneng aja gitu. Iya, Dan aku setiap juga hari sama. bekerja juga kayaknya lebih aman. Iya benar, Iya kan? aku juga ngerasanya gitu. Apalagi pas pertama-tama kayak ikut event itu kayak, ih bagus banget. Iya, kayak benar-benar. event yang ada di Indonesia itu bisa kita rasain di Jepang gitu, kayak ih keren gitu loh. Iya benar. Terus tuh tujuan di masa depan kamu, mimpi terbesar kamu tuh apa setelah kamu misalkan banyak yang kamu pelajari gitu kan di Jepang? Kalau misalkan aku udah dapat pengalaman Kaigo yang bener-bener mantep gitu ya. Rencana aku tuh aku pengen ngerawat orang tua aku sendiri. Iya kan? Jadi Iya kan, aku tuh nggak benar-benar. kayak nelantarin mereka gitu loh. Kebanyakan kan sekarang lansia banyak dilantarin gitu kan Iya. ya. Jadi aku berencana kayak ngerawat mereka sendiri tanpa bantuan orang lain gitu. Siapa tahu nanti kita kedepannya punya shisetsu sendiri gitu Iya, kan. iya, Siapa tahu kita bisa amin. membangun shisetsu kita sendiri Boleh, dengan boleh. kita yang mengelola di dalamnya. Iya. Di situ kita bisa berkontribusi dengan baik gitu kan. Iya benar, aku juga rencananya gitu. Semoga aja bisa ya. Terus by the way, kamu itu kan di Jepang kan pasti ada hari liburnya ya kan? Iya. Nah itu di hari libur itu kamu ngapain aja dari pagi sampai malam? Hari libur ya. Kalau hari libur itu aku biasanya kayak paling aku ngedengerin lagu, kalau enggak aku bersantai gitu, kalau enggak aku nonton drama kayak drama Jepang apa Iya, gitu bagus lah. ya, bagus ya. Aku pernah nonton satu drama Jepang itu, apa bagus itu? banget. Aku lupa namanya, tapi Ya. emang kayak buat inspirasi buat kita sih ya, Iya. buat kedepannya itu kayak gimana. Kita juga Iya. belajar. Oh aku nonton film ini tuh kayak lebih Iya, bersemangat gitu, Iya. terlebih lagi kerjanya juga, Betul. belajar bahasa Jepangnya Iya, juga betul. gitu kan. Kayak lebih ngebantu nggak sih dengan kita nonton drama Jepang tuh kayak jadi ngebantu kita buat berwawasan dalam bahasa Jepang, kayak oh ternyata artinya ini ya gitu loh. Iya. Bener banget. Terus kamu kalau selama di Kumamoto itu pernah pergi ke suatu tempat gak, kayak tempat yang bagus gitu? Banyak sih, kalau Jepang itu kan luas ya, Iya. apalagi udaranya juga bagus kan, ada 4 musim gitu kan, Iya. musim panas, dingin, gugur, dan apalagi kalau bunga yang udah mekar itu, bunga sakura yang udah mekar, Iya. aku ngeliatnya bagus banget kayaknya di sini tuh, kayak rasanya tuh pengen tinggal selamanya di sini gitu, paham nggak? Aku juga gitu loh Nah, niatnya. ya kan, makanya kenapa sebisa mungkin kita tuh bisa lebih lama tinggal di sini, Iya. stay di sini, Iya. terus tuh kita tuh kayak apa namanya ya, keliling Jepang. Iya. Aku juga waktu pertama nginjekin kaki aku di Kumamoto, kan aku tempat yang pertama aku pergi itu di Kumamoto-jo. Kayak bagus Iya banget. kan, makanya ya kita gak kan sih? pernah pergi bareng kan, Iya. pernah pergi bareng kan, Iya, iya, makanya bener. kayaknya lebih banyak
tempat yang pengen kita kunjungin gitu, Iya, ya kan? kayak lihat Kumamoto aja kayak ih keren banget, apalagi tempat-tempat lain kayak kalau di Indonesia kan kita nggak pernah lihat kayak gedung istana gitu kan, paling kayak ya gedung biasa gitulah. Tapi di sini kayak ih nggak bisa diucapkan dengan kata-kata, pokoknya bagus banget. Detail gitu kan Iya. ya, kayak kebersihannya juga yang Iya, pertama, terus iya. tuh ketertibannya orang yang apa namanya berbaris untuk betul-betul. mengantri itu Iya benar-benar bener, nggak luar kayak biasa. nyuruh-nyuruh gitu kan ya, kayak ih tertib banget, sesuatu hal yang banget bisa di iya kan, makanya Iya. sebisa mungkin itu kita lebih serius untuk belajar, Iya. kita lebih serius untuk menata masa depan kita. betul. Ayo kita lakuin, Hai, sebisa mungkin. hai, kabarimashita. Hai. आज कस्तो मौसम जाडो छ है। त्यही त आज कस्तो जाडो छ है अन्त साँच्चै तिमीले हेरचाहको काम चाहिँ किन रोजेको हो मैले हेरचाहको काम अब हेरचाहको काम भनेको वृद्धहरू अशक्त मान्छेहरूलाई अब सहयोग गर्ने काम हो नि त। म चाहिँ नेपाल हुँदाखेरि आफ्नो बाजे बजेहरूलाई चाहिँ हेरचाह गरिराख्थेँ, अनि उहाँहरूको चाहिँ त्यो फिलिङ्सहरू बुझेर चाहिँ म चाहिँ जापानमा आएर यो काम गर्छु भनेर चाहिँ रोजेको। तिमीले नि अनि? मैले पनि त्यही नै हो किनकि उहाँहरूको हेरचाह गर्दा चाहिँ एकदम भित्रैदेखि नै खुसी हुने भएको त्यही भएर नै रोजेको त्यही भएर रोजेको। ए अनि तिमीलाई चाहिँ अब हामी चाहिँ कुमामोटोमा काम गर्छौँ नि त होइन, अब कुमामोटोको यो नर्सिङ होममा काम गर्छौँ। तिमीलाई चाहिँ कस्तो लाग्छ त कुमामोटोको यो हेरचाहको सम्बन्धी चाहिँ कस्तो लाग्छ? अब यहाँको यहाँ चाहिँ धेरै अब यस्तो नर्सिङ होमहरू धेरै नै छ तर मैले काम गरेको ठाउँको अनुसारले चाहिँ मैले भोगेको अनुसारले चाहिँ मलाई चाहिँ यहाँको मानिसहरू सबै एकदम सहयोगी भावनाको एकदम दयालु भावनाको हुनुहुन्छ जस्तो लाग्छ। मेरो पनि काम गर्ने ठाउँमा एकदमै सहयोगी भावनाको मानिसहरू हुनुहुन्छ। अब हामी चाहिँ नेपालबाट आउने बेलामा चाहिँ जापानिज भाषा चाहिँ एकदम गाह्रो हुन्छ नि त, केही बुझेको हुँदैन। उहाँहरूले चाहिँ कति मजाले एक्सप्लेन गरिदिनुहुन्छ, त्यो कुरा चाहिँ मलाई नि एकदमै मनपर्छ। मलाई नि मनपर्छ त्यो कुरा चाहिँ, कति पनि झिझो नमानिकन सबै कुराहरू सिकाइदिनुहुन्छ है। अनि तिमीलाई चाहिँ अब हामी अब भविष्यमा चाहिँ केही गर्ने सोच छ तिम्रो? अब हामीहरूले यो हेरचाहको कामहरू गरिरहेको छौँ नि त, यही सम्बन्धी चाहिँ पछि भविष्यमा अगाडि केही लग्ने उद्देश्य केही छ तिम्रो? पछि गएर चाहिँ अब यही हेरचाह सम्बन्धीको लाइसेन्स निकालेर, किनकि यहाँ चाहिँ होइन एकदम राम्रो छ हेरचाह सम्बन्धीको, पछि गएर धेरै राम्रो छ। त्यसैले चाहिँ त्यसै सम्बन्धीको लाइसेन्स निकालेर चाहिँ पछि नेपालमा गएर नि त्यसैबारे शिक्षा दिन मन छ। तिम्रो चाहिँ? मेरो पनि जापानमा चाहिँ अब यो हेरचाह सम्बन्धी पढेर लाइसेन्स निकाल्न पाउँछ, त्यो चाहिँ मलाई एकदम मनपर्छ। मैले पनि यहाँको अनुभवहरू लिएर चाहिँ अब नेपालमा गएर यस्तै नर्सिङ होम जस्तो के खोल्नु मन छ, मलाई नि एकदमै मन छ। सँगै गरौँ है त्यसो भए। अनि यहाँ चाहिँ अब जापानमा चाहिँ हप्ताको 2 दिन छुट्टी हुन्छ नि त होइन, तिमी चाहिँ के गर्छौ त्यो छुट्टीमा? म चाहिँ छुट्टीको दिनमा कहिले कता नै घुम्न जाने, यता यहाँको खानाहरू खाने, घुम्ने जस्तो कार्यहरू गर्छु। तिमी चाहिँ? म चाहिँ अब मैले नेपालबाट आउने बेलामा यो कुमामोटोको बारेमा हल्का बुझेको थिएँ, सुनेको थिएँ नि त। अब कुमामोटो चाहिँ अब जापानको क्युसु टापुमा पर्ने एउटा सहर रहेछ नि त, हो। अनि फेरि यहाँको चाहिँ अब त्यो लोकप्रिय मास्कोट भन्ने यिनीहरूको चिन्ह हुने रहेछ। अनि उहाँ चाहिँ अब एउटा कुमामोन हो नि त, अनि मलाई चाहिँ त्यो एकदमै मनपर्छ। कुमामोन चाहिँ कालो भालु? कालो भालु एकदमै मनपर्छ। तिमीलाई मनपर्छ? मलाई नै मनपर्छ। अनि यहाँको यो कुमामोटोको चाहिँ मौसम चाहिँ हाम्रो नेपालको जस्तै पोखराको जस्तो छ है। त्यही त, त्यही भएर मलाई कुमामोटोको यो वातावरण एकदमै मनपर्छ। मलाई नै एकदमै मनपर्छ। यहाँको खानाहरू खाएको छौ तिमीले? मैले नि खाएको छु। मैले नि खाएको छु, एकदमै राम्रो छ है। मिठो पनि छ यहाँको खानेकुराहरू, साथै घुम्ने ठाउँहरू। कुमामोटोको अब प्रसिद्ध अब घुम्ने ठाउँहरू त विभिन्न छ नि त, त्यसमध्ये पनि अब प्रसिद्ध भनेको त कुमामोटोको ज्यू भन्छ, कुमामोटोको किल्ला भन्छ, त्यसमा गएको छौ? गएको छु। म पनि गएको छु, एकदमै रमाइलो छ है, राम्रो ठाउँ छ। यहाँको कुमामोटोको नजिकै एउटा आसोयामा भन्ने एउटा छ नि ज्वालामुखी ठुलो,
क्षेत्र हो त्यहाँ गएको छौ मैले गएको छु। एकदम राम्रो छ एकदम शान्त रमाइलो छ छ। वातावरण त्यही तいかがでしたか？介護は人と人が支え合う仕事です。熊本の現場では国を越えてたくさんの仲間が働いています。ご覧いただきありがとうございました。いつもありがとう。